Чемпионат тӗлне хатӗрленӗ парнесене сутма пуҫланӑ ӗнтӗ кашниех хӑйне асӑнмалӑх ҫӑлтӑр туянма пултарать. Чӑваш ал ӑстисем уявсене тӗплӗ хатӗрленнӗ. Тӑван халӑх культурине сӑнлакан хатӗрсене, савӑт-сапана, тумтире Шупашкарти Арбатра унччен те туянма пулатчӗ-ха. Халӗ вара вӗсен йышӗнчен чемпионат ҫинчен аса илтерекен ҫӑлтӑр та пур. Футболка, кепка, чей курки, ручка, магнит тата ытти парнене те кунтах илме пулать. Тутлӑ ҫиме юратакансен кӑмӑлне тупнӑ ӑстасем. Печени те пур кунта. Билетсем те унтах туянма пулать.